128 адӕймаджы ӕгас дунейы фӕрынчын сты коронавирусӕй. Уыдонӕй 45 сты Уӕрӕсейы цӕрджытӕ. Се хсӕн чи фӕмард, ахӕмтӕ нӕй. Ӕртӕ дзы сдзӕбӕх сты, уавӕр ӕвзӕрырдӕм ма руадзыны тыххӕй аразынц ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Уӕлдай цӕстдард цӕуы арӕнты, уым санитарон уагӕвӕрдтӕм райдыдтой лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Рынчындӕтты фидаргонд у сӕрмагонд фӕткӕвӕрд. Уӕдӕ цӕрджытӕ дӕр сӕхӕдӕг се нӕниздзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц. Ӕххӕст кӕнынц ӕдасдзинады домӕнтӕ. Уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕвын хъӕуы ӕхсӕнадон бынӕтты ӕмӕ транспорты. Уым дӕр ӕнӕниздзинады хуымӕтӕг домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Иу ахӕм Дзӕуджыхъӕуы 34-ӕм маршруты нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ маршрутон таксийыл йӕ фӕндаг акодта ӕмӕ базыдта, шофыртӕ куыд зилынц сӕ хӕдтулгӕтӕм, уый. 34-ӕм маршрут у нӕ горӕты цӕрджытӕ арӕхдӕр кӕмӕй пайда кӕнынц, уыдонӕй иу. Уымӕ гӕсгӕ вирусты ныхмӕ мадзӕлттӕм шофыртӕ здахынц уӕлдай ӕргом. Сӕ сӕйраг хӕс бӕлццӕтты ӕдасдзинад, фӕлӕ се нӕниздзинадмӕ дӕр ныртӕккӕ цӕуы лӕмбынӕг цӕстдард. Маршрутыл цы шофыртӕ кусынц, уыдон алы рейсы фӕстӕ дӕр лӕмбынӕгӕй дезинфекци кӕнынц хӕдтулгӕтӕ. Бӕлццӕттӕ цы бынӕттыл ӕмбӕлынц, уыдон ныссӕрфынц спъиртӕй. Афтӕмӕй вирус ӕрцахсын зындӕр у. С 1 марта Фыццӕгӕм мартъийы нӕм хицауадӕй ӕрбацыд уынаффӕ, уӕдӕй абонмӕ цалдӕр хатты маршруткӕйы дезинфекци скӕнӕм, стӕй изӕрыгон гаражы куы сӕмбырд вӕййынц ӕппӕт маршруткӕтӕ дӕр, уӕд сӕ уым дӕр ма иу хатт ныссӕрфынц. Ӕппӕт дунейы дӕр тох кӕнынц коронавирусимӕ, мах дӕр нӕ бон цы у, уый кӕнӕм. Се нӕниздзинадмӕ сын афтӕ бӕрнон цӕстӕй кӕй кӕсынц, уый бӕлццӕттӕн дӕр ӕхсызгон у. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр ӕнӕниздзинады домӕнтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кӕнынц. Мӕхи дӕр ма мӕ бинонты дӕр къухтӕ хсӕм алы хатт дӕр кӕсӕй-фӕнды исчи куы рбацӕуы, сывӕллӕттӕ дӕр, нӕхӕдӕг дӕр, бонсалдӕр хатты дӕр нӕ къухтӕ хсӕм, это самое главное. Хер нӕуи маскӕ теттӕ нӕ дарӕм, фӕлӕ хер мӕнӕ 34-й маршруты къухтӕ кӕм кӕуыл ӕвӕрой, ахӕм бынӕтты дезинфекци кӕнын сӕумӕй стыр бузныг стӕм водительтӕй. Хсызгон мын у, гайттӕр ма сӕ сӕрфынц, гайттӕр ма сӕм кусынц иууыл, цӕмӕй не нӕниздзинад нын хъахъхъӕнынц, сӕ бон куыд у, афтӕ. Ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын уӕлдай ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг дунейы парахат кӕны вирусы ног хос – коронавирус, зӕгъгӕ. Уымӕй нӕ фӕрынчын уӕвыны тыххӕй хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕхдӕр къухтӕ хсын, стӕй ӕхсӕнадон бынатмӕ цӕугӕйӕ медицинон маскӕ дарын. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.